Chào mọi người. Hôm nay mình đi mua nước ngọt mọi người nha. Tơlơi anai. Đó, tơlơi anai. Hả? Người ta có giới thiệu không? Pơkă lĕ ană ta, ta dơ̆ng yơh đuaĭ. Ană ta, ta lĕ ta pă blơr. Không hỏi gì, hỏi gì ăn mà chị, quá rẻ, 5.000 chứ, 5.000 chị. Đấy. Đến với kênh Ice Cream, chúng tôi cung Anŭn yang, anŭn yang anai. Arăng pih. Anai ñu dah. Có cái dế lên này. Kơ tui pơ anai. Lĕ kơ tui pơ anai. Yă, tui biă hă? Plei ba gih? Plei Ngâm Dak Đoa anai. Thâo mơ̆n ta plei Ngâm đah. Xe pet anai. Hă? Lĕ plei Ngâm, plei Nai, plei Ka, plei anai thâo soh. Čĕ kơ bơ̆n anai mơ̆. Tui biă hă? Rem guah, mi phrâo ren ih, mi yă đeh. màu đặc biệt thơm ngon đây. Bánh chi linh, bánh chi linh kem khói Hàn Quốc, kem quế bảy màu đặc biệt thơm ngon đây. Bánh chi linh, bánh chi linh kem khói Hàn Quốc, kem quế bảy màu đặc Còn nửa tiếng nữa là người ta sẽ đón em ở chỗ khinh khí cầu. À, đón chị khinh khí cầu đó, tôi chở chị tới khinh khí cầu, tôi lấy 20. Kem khói Hàn Quốc, kem quế bảy màu đặc biệt thơm ngon đây. Bánh chi linh, bánh chi linh kem khói Hàn Quốc, kem quế bảy màu đặc biệt thơm ngon đây. Bánh chi linh, bánh chi linh kem khói Hàn Quốc, kem quế bảy màu đặc Ƀu djơ̆ lŭt jing ƀu. Glô, bơ̆n yua kơ đĭ phun kơyâo. Ô, yang pơtih. Hê phôi. Anai ñu prăk tơpă, ƀơ̆ng lĕ tơpă. Plei, plei anŭn, plei anŭn, plei rup. Rup anŭn. Plei čuă. Mẹ tao ác cơ. Ngă đĭ anai. Yem dŏ lim anai. Mơ̆ sŏng pơ anai. Mơ̆ sŏng pơ anai, kâo rơ̆t ñin. Kâo rơ̆t ñin. Ih dŏ pơ anai mơ̆n. Pih ƀai. Pih ƀai. Pih ƀai, guan ơi, klĕ đa mơ̆n tơ pă, ĕp đa ak ak ƀen. Thâo tơlơi đa pă ƀuh ƀing gra gre đa ƀu glông tih. Pơnŭm. Nha, ya, bác lẹ. Lẹ ta ya. Hả? Ñăk đah anai. Ai, djơ̆ kơ ñu, ñu tah kơ ñu thâo. Công an čơ dih, dih, dih. Tơpă kơ tai kơ, phòng quê rồi kơ, bên đó. Kơ lĕ. Đâu, đâu? Ñăk đah anai. Ai, djơ̆ kơ ñu, ñu tah kơ ñu thâo. Công an čơ dih, dih, dih. Tơpă kơ tai kơ, phòng quê rồi kơ, bên đó.